Maju jalan. Ola onèng è kapora. È kapora tobing dâjâ. Mon bulâna Bapa' Tèkno, è attas para loncèng bulâ alè. Manè-manè sobung bâdâ saporana kèna calara. Dân kaulâ dâ' tarètan sadhâjâ. Kèjhung sala tor ta' langkong, saporana rèng sè ghânteng ka' lakè'. Ajhâlâna kalabân bulâ, olana loncèng marnèng sarè duwâ'na pènèng. Duwâ'na pèsa'è kakan, duwâ' mantèng kèna calara, sè ghânteng kèra-mèrana rabbhu. Jhâlâna laonan. Duwâ'na pèsa'è pasang gus, alèntang dhu cè' sarana duwâ'na pè. Kana' calara sa'è pasang, ma' alèntèng rèng sè ghânteng, sè raddhin dhu ra-sarana rabbhu. Nabelli dhâdhârâ nangka sabbhân arè Pa' Tekno. Dhân kaulâ èpaposang, dhu mon tèdung abâli, posowari paddhâng dhika kana' dinna'. Dhu ma' ocan-ocan bhâi ghi', ondhem pettang nambhârâ'â sanajâna Posowari. Dhân kaulâ ampon ta' dhâddhi, mon ghi' senneng kèna' calara'. Sè ghântheng asamajâ'â, Ma'. Sapa tarètan? Anapa tarètan? Mon ghi' senneng kèna' calara' dhân kaulâ, èjhâ'-kajhâ'â Posowari. Mending sombong, anu, Tekno. Entar cara capo' malem ghi', dâ' bârâ' jhâlân ko' mangla kalambhi mèra rèng raddhin. Kabâbâna cora' celleng, kaghâbâyâ Posowari sè ghântheng tambâna atè alè'. Sakalangkong Sowari, Sowari ngoca' ongko' abâlâ. Mara ongghâri. Ko' serrona bâlâ juwâl ajâm bâri'. Juwâl dhu-budhu. Karna pola tarètan parlo, Sowari. Sowari ngoca' ongghâ'â. Sakalangkong. Sobung sè ngomong, Bos. Nyaman, Kang. Ghunong Leddu yu ma' ojhân abhukus, malem banjir songay patalan, jhâ' kasambu' rèng calara'. Jhâman mangkèn kèr-pèkkèr ghâllu rèng raddhin ngantos takdir Pa' Tekno èkarsa kalabân Pangèran alè'. Orèng tandhâ ongghâ sakalè, Ka'. Pola ghellem, pola cellok bâ'ân, pola ghellem marèn, Ka'. Pa' Tekno. Pola ongghâ laghun malem. Iyâ, palèng. Iyâ la. Cellokaghi. Bâdâ sè ècellok, Ka'. Pa' Tekno ma' tadâ' kalowar molaè bâghellâ' ma' karo tennang bân sabbhân kèna'. Mara rèna ongghâ. Mon tèngan Pa' Tekno rèya bânnya' kalowarghâna dâri Paras, kèng kemma ma' maghi' tadâ' ongghâ. Lèncak dâjâ, Pa' Tekno ma' rot-perrotan kèna' calara'. Jhâ' mon kabâ' Pa' Tekno, mon kabâ' nyaman sampèyan rèng lakè'. Senneng karja Bapa' Tekno, yarè mangkèn sampèyan katorotan, kor jhâ' duwâ' Pa' Tekno, tako' bân arè atokaran Tekno. Nyaman ngèjhung ya, ya, ya. Maotang, Leno. Apa lagi mesti tako', tako', tako'. Janji lobo. Mara tèngghi Tobing kalowar la, Sumbri kalowar. Endaha karjana Winona. Jodi-jodi apa kalowar tokang tana' mara sobung karamèyan. Idris kalowar. Rèng lakè' Pangèran katon nèndhong iman Pa' Tekno. Manè-mana sobung padâ rèng ghântheng, apolong rèng sè ghântheng. Sanonto abhâreng bân bulâ Pa' Tekno. Bânnè kèng sombong, tarètan. Kaulâ aparlo nèka bânnè karep kaulâ malolo. Ollèna kompak bi' rèng towa. Langkong. Ya, bâreng bâdâna, Kang Sari. Kok nyebbhâ? molèya. Engko' sombong. Yâ, adâ' sè sombong sakalè. Maotang, no. Èdingngaghi, yâ. Maotang, rèya. Maotang, Pak. Kadhâ' maotang nèng 10, tao 5.000 ngara. Duma cangkèr-cangkèr panèlèng, sè kocong bâlâmma duwâ', kor jhâ' mèkkèr kèna calara. Sè ghântheng ka orèng laèn rèng raddhin, pong-empong rèng sè ghântheng, rèng calara padâ ghi' ngodâ kèna dinna'. Tasè' lao', tasè' dâjâ, Bu' Tèkno. Ko' bhânteng dhu ta' èghuring, sakè' perro' Bu' Tèkno. Sè raddhin ongghâ ka dâdâ, lakè ghântheng kèna calara, Pa' Tèkno. Kabâtèr tako' bâdâ ngala' kèna calara. Lakè ghântheng Pa' Tèkno, tako' bâdâ ngala' èman nendhong èman. Rèng lakè Pangèran katon rèng binè'. Kèng panotan bulâ rèng sè ghântheng alè'. Èna' lancèng marnèng sari, Cong. Dâna, na', dâna, na', dânanan. Nyorotan, na', nyorotan, nyorotan, na', nyorotan. Èna' lancèng marnèng sari. Bâna' jhâu dâri tana tungghâ' cermè, dâpa' ka tana calara, dâpa' ka tanèn Pa' Tèknona otabâ Pa' Sarèpa. Tanto na' kacong paya jhughân na' bapa' lesso. Tapè na' sè ya' maèn kacong ta' ghâ' nyangghâ' payan bapa', karna apa, Cèng? Mon lancèng na' marnèng sari èsokompa' bapa' sokodhuwâ' tèng ta' kellar ngabi bâ'na. Kellar na' sokona bapa' ngabi bân bâdânna, arè na' tenagan bân sowaran ta' kellar. Tapè na' lebbi ghâmpang sè tadâ', Cèng, iyâ. Robân na' alako bâdâ tanèna, Pa' Tèknona, aroma saperna, orèng payana bâdâ tambhâna. Ca-oca'na kana' dinna', apa tambhân orèng paya? Nyarè tambhân atè, ngèn-ngangèn èkala' on-laonan, ta' iyâ, Na', yâ? Panyaman ngèjhung, yâ, Kang. Ènyalè, yâ, ka dâjâ bâkal. Ta' langkong saporana, tarètan. Pa' Tèkno nè bânnè makèn malolo bânnè èsapar bânnè. 3 taon aghi' nèka bâdâ dâteng polè. Dhi samangkèn nyo'on tolong kaulâ ka sampèyan, Dhi. Pasayaghi karo on-laon, jhâ' ta' santos lagi. Bânnya' kaulâ. Susu, Pak. Ta' nyoso'na. Kesa'an, Dhi. Bâdâ sè ècellok, ah. Pa' Sumbri bi' Bu' Sumbri nèka ghi' tadâ' ongghâ. Bâdâ tarètanna bâlâ kaulâ nèka ghi' Pa' Tèngghi Parah nèka bâdâ neng bâbân tarop nèka kèng sobung kalowar ghi'. Èngghi. Ngoso Pa' Tèngghi sampèyan, Pa', nebbhu cellok sè ongghâ'â. Ta' semma kasusuwâ. Atorè, diparas, kamma diparas nèka. Padâ osong bhâbâng, tarètan. Mon èjhuluwaghi dâ' attas, yu, ghâliyâ, yu. Sè makè susu dâpa' ka Calara' jhâ' ta' nyoso'na. Iyâ, mon sè nyoso', iyâ, molè tako' èghighir sè lakè'. Ghi' mon jhâman bilân, ana'na ghi' nyoso'è, mon mangkèn tako' bapa'na ghi' nyoso'a. Tèghâl sè makè susu, ta' kasusu. Èna' lancèng marnèng sarè. Arèna gendhing tambhân atè èkala' on-laonan, dâpa' ka tanè'na Bapa' Teknonna. Karna enga' kakè na' bânnè manossa ènyama'aghi hayawan, tanto na' ta' bisa ngèjhung. Dâpa' ka hajhâddhâ Bapa' Teknonna. Karna apa cèng enga' kakè èkangen-angen, èkajhât-ajhât lagghu bâri' sèyang wè mamalem, terro madhâteng na' lancèng marnèng sarè è sa'at sè tella katorotan. Moghâ-moghâ Bapa' Teknonna èparèngana bârâs salamet lanjhâng omor, tekka hajhât kalabân mustajab. Katoronna pangaterrona èkarsa kalabân sè kobâsa, dhâddhiyâ manossa sè samporna odi' è alam dhunnya, ta' iyâ, Na', yâ? Dinana kala' on-laonan. Aroko-rokèng bherrâs palotan gledhek sèrang. Kèng adhâjâ'ân sè aporang. Kèng saporana dâ' bhâlâ torètan. Manabi kèjhung sala ta' langkong Pa' Tekno, saporana dân kaulâ rèng sè ghântheng alè'. Saporana polè, tarètan. Sowarana sobung mon mangkèn. Nèka bâkkèla Pa' Tèngghi Paras, pon. Torè sè nyamana ka Pa' Tekno nèka soro men-tamen ta' kèra kajâl, yâ, pon. Kang Sumbri, atorè Kang Sumbri. Lè' telok-telok, Kang. Kaso'on. Bânnè karena sombong, tarètan. Nèka polana Pa' Sarip soro ongghâ. Polana ta' ongghâ, bâdâ molè paghellâ'. Kaso'on, ghi. Tapè ca'-oca' na'-kana' berbulu, Pa' Tèngghi abâkkèlan, ghi' korang samporna, yu. Tèghâl Pa' la todus topoy è adâ', juluwaghi è budi, padâ rassana. Bânnè kan sombong, tarètan. Nah, nèka keluarga Tekno dâri Paras. Sè bâdâ sè cellok nèka Raof, bi' Do' Ririn, kamma ma' ghun odi' lembek dâri Paras nèka, kaso'on. Kamma Pa' Prabu, Pa' Prabu mara ongghâ. Dhuli abinè la, mara nangka'aghi jhârân bi' ko'. Ma' larang règhâna duwâ', Pa' Tekno ghâbây katopa' yu korang bherrâssa Pa' Tèngghi Paras. Ta' ngelarang kèna' calara' mon rèng lakè' yu. Mon ghun senneng tello' ghân duwâ' Pa' Tèngghi Paras. Abinè empa' rèng sè ghântheng poko' kobâsa rèng Paras. Pa'-empa' sokor ka bâsa Pa' Tekno. Samangkèn dâpa' Pa' Tekno. Karè sataon pancèn niat. Mangka jhâlânan iman. Halo, grup warga. Kompol. Makè pa'-empa' Pa' Tekno rèng lakè'. Kudu kompol dâjâ genjot. Poko' kabâsa rèng Lit-Larang. Ta' sombong, kèng karna terro ngarammèyaghi parlo ana'. Kaulâ sè anyama Bapa' Tekno sè dâri Paras. Ma' bisa Tekno parlo sanèka. Jhâ' bârâmba' nèka orèng bangsat panèka. Moghâ ollè saposi dhâri rajâ. Tek, celana, moghâ tekka sajjhâ sampè' tekka sajjhâ. Ajâm nyapsap ka sangenna Pa' Tekno. Jhâ'-enjhâ' mon pertè, mon pertè bâbâna pènang rèng seppo. Tekno. Tekno bangsat Bapak Kades Paras. Ghârâsana bhâdhân ta' ètengnget. Coma andi' takdir rèng sè ghântheng Bapak Tekno. Mon pas ètolèsa tanang rèng Celaras. Saporana dâ' ka sadhâjâna masarakat Celaras. Kaulâ songghun ta' pantes nèmbâl neng è kagiatan ghânèka. Namong napa? Kaulâ meskipun kepala desa, nyesuaiaghi kemaoanna ra'yat mon neng è Paras. Namong è Celaras tako' ta' padâ, ghi. Kaulâ bânnè bunter kaulâ mèsaghi. Apapun kemaoanna ra'yat kaulâ, bi' kaulâ ètorotè. Pangajiân, kegiatan nga' nèka, monggo. Karena napa? Kemaoanna ra'yat kaulâ ta' padâ. Jhughân dâ' ka sadhâjâna masarakat Celaras, mungkin onèng kaulâ pon, dâ' remma Paras, kaulâ pon, patèngghina. Ghâ-moghâ Celaras nèka nyontowa dhisa kaulâ. Nèka du'ana kaulâ. Karena napa? Celaras nèka ropa-ropan perangkat kabbhi nèka, kegiatan-kegiatan nga' nèka sulit untuk menyatu dengan masyarakat bâbâ. Sakalangkong. Mandhâr tekka hajhât Bapak Tekno. Sè lastarè sampè' madhâteng jhârâna Tiarom Akbar sè dâri Dhisa Tungga' Cermè. Ènyama'aghi Tiarom tanggung jawab dhâddhi pamimpin Pak Tekno. Huruf I, insyaallah, bilâ kowat Pak Tekno, kompak makè ra'yatta. Huruf A, bâdâ artèna kabbhi, yu. Adil kunci utama. Tiarom dhâddhi pamimpin èpaadil. Huruf sèttong-sèttong. Huruf R, rejekkè bhâkal noro' bunte', Pak Tekno. Marè salameddhân sampèyan pacagang alako, malekkas aghântè sasobhung mangkèn. Mon ta' ceng alako, ghi' ta' aghântè sasobhung mangkèn. Huruf U, èusaha'aghina sèyang mangkèn bân malem dhâggi' èpapowasa masarakat Celarak bân Tiarom. Huruf M, di-budina ta' patè nyaman, yu. Moghâ-moghâ ca'na M, Tiarom bân Bapak Tekno salamedhâ, mon la molèya karèna ongkos dhuli serra'aghi. Ènyama'aghi Akbar nèka rajâ. A, amanah. B, bersatu. K, kekuatan. A, anugerah. Rukun Karya Junior. Ngoca' sanèko, ko' ngara nyompèng pèssè ma' kèra tadâ' èkowa. Ta' langkong dâ' tan-tarètan sadhâjâ. Kaulâ nèka mon parlona marè parlona nangkè Pak Tiarom, tapè bilâ nèko ghi' kalèbun, mangkèn marnèng sarè. Ghi' moghâ padâ bârâs salamet. Ghi, kaulâ nèka caca' Pak Tèngghi Paras, malarat sè nyarè pamimpin nga' Pak Tèngghi Paras. Ghâ-moghâ Celarak nèka dhâddhiyâ conto dâ', napa, Pak Tèngghi Paras nèka dhâddhi conto dâ' ka dhisa Celarak. Padâ lebur nèka, padâ bân kaulâ, padâ lebur. Ta' langkong saporana. Mon ta' padâ lebur, dunia tanpa seni sepi. Orèng lakè', yu, mon tadâ' rèng binè', sarem mellessa, yu. Ta' ponapa, marè aparlo. Masè pon belayar ka Papua, tapè dâteng nèko salamet. Jhâ' ghun kèro tako' todus ka orèng. Nomer sèttong nèka polèyan tako' lopot. Ghi' sèra onèng pola ma' kellar nangghâ' Tiarom polè. Ta' langkong saporana. Tèghâl, Bu, jhâ' sa-sossa sampèyan, Bu. Ma' sampèyan ta' pacangkè metto', Bu. Èko ngarabi embu' jhâ' Tiarom ra anan sapa ma' cè' ghântengnga èkowa. Tao dhi' bilân ghâbây tang pacar èkowa. Kèng mon ollè Tiarom, yu, rèng binè' ontong. Ta' kèra palako. Palèng èpangarè' ta' ambu. Molong kopi Pak Tekno, wattowana kèna' Celarak. Ètamennè tanè'na Pa' Tèngghi Paras. Senneng soghi Bapa' Tekno. Poswari kor bânnya' dhunnyana rèng Jhâlârâ', tapè kala ka Tiarom. Sanajjhân malarat, yu, makè malarat bânnya' binèna. Ta' langkong. Nèka nambi nong togel nèka. Lebur kèya, dâ', Rep. Bânnè karo ghun Sarep sè lebur, kèng bâng modik, yâ. Ta' langkong. Kalambhi bhiru sampèyan, mon Tèngghi yu kadhâ' akar, jhâ' Tèngghi Jhâlârâ'. Èpamadhu kana' Jhâlârâ' rèng sè raddhin Bu' Tekno. Sènga' jhâ' tokaran rèng Jhâlârâ'. Jhâ' enjâ' kalambhina, lè'. Kalambhina papadâ Bu' Tekno. Ngoca' odi jhâ' atokaran iku mon èpamadhu iku ngantol parot kelèng-pèlèngnga iku. Bânnè cellok, Ka. Ma' Nasir, dâri Berbulu nèka. Jhâ' taghâ' sabbhân, dâri Pa' Mulyono, saon. Kalambhina papadâ Bu' Tekno. Akhèr jhâman, Bu. Akhèr jhâman pon sanonto, rèng Jhâlârâ' bânnya' andi' manto. Jhâman mangkèn andi' ana' binè' sossa ta' lamar pangadâ'. Poko' cinta mon ri'-bâri' yu ma' sala ngambâ'. Ta' langkong saporan, sakè' bhâkong jhâ' saran. Nyombhâng ramèna bhâreng Tekno. Mator sakalangkong. Dumon para nambârâ'â, lè-kolè kamonyèyan. Dumon para kana' Jhâlârâ' rèng raddhin. Kèng sè endâ'â, yalè, yalè, yalè. Jhâ' enjâ' mon lèrèk kayu, ma' lèrèk dikabânnèya. Ta' langkong saporana, makè nampèl lè kabânnè bânnya'an pèssè. Kèng lebur, nyombhâng ka ma'morra Pa' Sutikno. Panyaman ngèjhung lè, yâ. Saon. Duma' ojhân, Gus, ojhân bhâi. Mon ghun rèsè' ma' ghâggâr aèng kana' Jhâlârâ'. Sanajjhân ajhân kaulâ Pa' Tekno, Poswari pon ta' odi soro dântè' Pa' Tèngghi Paras. Adântè' rèng lakè' laèn. Kèng aèno bhâreng ano, dikèra meccèl, lè. Maotang no ka kakè no. Jhâ' kaloppaè jhâ', yâ. Mator sakalangkong. Bânnè kèng sombong, tarètan, ongghâ li-bâliyân nèka. Kèng bâdâ sè cellok, ka. Ra' obi Yusuf pori pètto. Bi' sobirin, dâ' remma ma' ghun odi' lèmbek. Mon omong pèssèna bhâbâng malolo ma' tadâ' soghâ. Kason. Ngampong ka jembhârna Lè' No. Kaulâ bâdâ sè cellok kèngan. Kang Rit sè dâri Paras, kèdhi jhâ' ghun karo bâri' bâjârân proyek nèka. Lakè malarat jhâ' karo nyompèng Pa' Lè' nèka, ta. Torè Kang Rit. Nèka duran pon dâteng, pon. Nèko dhisi bâlân nyombhâng ka rammèna Pa' Tikno. Kaulâ mon Pa' Tikno la onèng, masarakat Cèlara' la onèng, Bapa' Kades Paras pon onèng masarakat Cèlara'. Karè bos Suwari. Gâ' mebbos ghânèka. Mon molaè bâri' dhu malem neng ngoca' ka Pa' Tikno, kor madâteng Tiarom Akbar kaulâ ongghâ'â kowa. Ding la bâdâ ta' mana, yu. Kaka nolak kèna calara'. Kor cengkerrèng ronto dâunna rèng lakè'. Karè terro kèna calara'. Karè terro kèng soro jhâ' tola' rèng raddhin. Kenceng mangkèn kèna dinna', èlamar ka orèng towana rèng manè'. Ta' kèra mellas parlon kakè la Tèkno. Kor bâdâ patèngghi paras. Nèka namen ngakè ngaèdhâ'aghi ka dhisa è bâdâ tengnga ka paras lè' Tiarom, kaso'on. Kor jhâ' sabâ' tangghâl 12 bulân Molod, yu bhândhung Tiarom asalameddhân kèya. Nasè' potè kèna calara'. Sè raddhin ma' rassa bherrâs, ma' ta' nangkaè bâdâ'na. Sakè' atè bulâ ta' ghellem bârâs, mon ta' dhika yu sè nambâ'na kèna calara'. Buru-buru bârâ' nèka tarètan, sabârâ'ân buru-buru, bângkètan nèka pon, bâkkèla. Dâri Pak Tèkno, jâ, saon. Kaju loros, Gus, ma' kaju durin rèng calara'. Ma' èpèla ranca' sè kerrèng prabân. Dumon koros kèna calara' rèng raddhin. Bânnè bhârâng ghâring, Lè'. Pola andi' pacar rèng calara' sè ghânthong, sè raddhin èkala' orèng, Lè'. Ongghâ, tan-tarètan, dimma tarètan Ca'no rèya? Ca'no aparlo rè ta' kèra sadâ, aparlo polè akadè. Asombhâng tarètan, nèka bi' korang 3 bulân nèka kènèyaken, yâ. Polin Pak Sarip nèka ongghâ kabbhi, nèka yo-yo sanèka. 2 taon aghi' Tèkno nèka andi' parlo rajâ. Mandhâr suksessa. Son. Bâdâ cellok ka kanca nèka. Tarètan Batik. Kenapa jigel jubur ya? Ongghâ. Calara'. Buru-buru bârâ'. Bâkkèla nèka. Bâkkèla Pak Nomer Yono. Sè ta' ghâ' bilân. Bânnè kèng sombong, Dek. Engko' makè ta' bânnè kalowar. Apa bân mangko' èkoca' rembhek, bân? Bâdâ kèya pèkkèran ko', Dek. Ta' kèra rembhek, yâ. Pangarana ta' mellè ayu, abhâlânjhâ palappan ta' ghenna' rèng calara'. Pangarana Pak Tèkno rèng sè ghântheng, kèng bulâ nyarèya ollè randhâ kèna calara'. Pon ana'-ana' rèng sè ghântheng ka' lakè. Ta' langkong saporana. Nèka kaulâ bâkkèl dâri Bos Suwari, karna orèngnga pon berangkat ka Jakarta, ghuru nèka jemput. Kaso'on. Nyaman, ya, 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 polè ka paghâr. Orèng binè' parcajâ. La nyaman, ghi' korang nyaman, yu. Dâri bâkkèlla Moriana, ghuru polana ta' onèng sè omongnga, berrâ' samènggu alako konjhâghi. Mangkèn nèka ghulâ rèya bâdâ sè cellok, ah. Bu Sumbri, ètèk sè alako dhâghâng bhâta, kalowar, bi' Kang Sakur. Kalowar kabbhi. Dhu mon napè tambhân rèng-bhâreng, pellotan bâdâin pèrèng. Dhu mon atè dân kaulâ jhâ' pabireng kèna calara'. Ta' katekkan alakè laèn. Panyaman ngèjhung, Lè'. 5 taon aghi' bâdâ tengnga polè. Ngandung biyang kaju manis, Bu Sarip, kerocok tadâ' jhâno rapa'. Tèdung sèyang dân kaulâ Bu Sarip, mon enga' jâgâ nangès Pa' Tèngghi para', tako' ta' totok dân kaulâ rèng sè ghândhâng. Tako' ta' totok bân saomorra. Derit, ongghâ, Derit. Dhu manabi ta' ngènom kopi Pa' Tèngghi, cangkèr morong lèncak dâjâ papa'. Dhu ma'abi dân kaulâ Bapa' Kades Paras, ta' onèng apolong. Pèkkèr kerrong Pa' Tèngghi Paras. Sè ghântheng Lè' Sobu padâ. Saporana ghi dâ' ka ra'yat Calara'. Kaulâ titip keluarga kaulâ sè bâdâ ka'anjâ. Dhâddhi kaulâ jhâu dâri Paras nèka titip keluarga bhâdhân kaulâ sè bâdâ neng Paras. Kaulâ atas nama pemerintah Dhisa Paras, Pa' Tiarom, ghi. Korang lebbi kaulâ menjabat pon 5 taon, sataon aghi' kaulâ pensiun. Namong kaulâ bhuto do'a barokah sadhâjâna masyarakat dan kaulâ untuk yang akan datang, moghâ-moghâ ghi' èparèngana tekka hajhât polè sareng sè kobâsa. Karna napa? Kaulâ abina ra'yat Paras nèka pon ta' rang-korang. Dhâddhi kaulâ bânnè patèngghi mon kaulâ Bapak sekalian, kaulâ nèka ro-soro. Kot-sorkot mon neng Paras, mon patèngghi laènna kan bhunten. Kaulâ titip dâ' ka Pa' Tiarom, karna kaulâ nèkanè sowarana ra'yat Paras, bânnè Calara' ghi, atas nama Paras. Kaulâ mon tekka hajhât nèka pastè madâteng. Kamaowanna orèng seppo ghi ka'nèka songging, kamaowanna dhât-ngodâdhân nèka orkes, kamaowanna para ibu-ibu tokoh agama nèka pangajiân. Pastè neng kaulâ pon salameddhân dhisa sè akan dâteng. Sambung do'a. Kaulâ cellok, ka, bâdâ sè cellok, ka, perangkat dhisa Calara' ghi. Torè, kaulâ ta' manggil tèngghi enten. Perangkat dhisa Calara', hormatèn ra'yat nèka. Manabi bâdâ, terutama Kampong Misno, ghi. Torè. Manabi bâdâ neng dârâ kanto, iyâ, torè. Karna napa? Bângkana ra'yat empèyan nyompèng. Sakalangkong. Cocok, caca Pa' Tèngghi, Calara' bânnè patèngghi, kot-sorkot. Padâna Tiarom, yu, bânnè jhurâghân. Pimpinan. Mon jhurâghân ta' alako dhibi', yu. Anèka mon ta' ngolè, padâ ta' mellè bherrâs. Bânnè kèng sombong, tarètan, kaulâ rèng towana Tekno. Kaulâ dâri Dungbinian. Bâdâ sè ècelloka dhi' Majhâdhin Tekno. Langkong. Èco-koco bi' mantona. Mon rèng towa omong ma' teng-bhunteng, jhâ' la tadâ' opas, ayu. Pangèranna dân kaulâ bhâjângaghi, langghâr panggung dâ' santrèna alè. Pangèranna rèng Calara'. Sè raddhin èpanabâng, prabân tangghung ma' èlang lakèna. Sè raddhin èlang lakèna lè. Ta' langkong saporana, Ki. Cè' todus tèngkana cellok Pa' Tèngghi Paras. Kaulâ mawakilè kampong Dhisa Calara'. Saporana sè bânnya', Pa' Tèngghi. Nèka kamaowanna masarakat kaulâ nèka pon bâdân nèka. Ghi saporana sè bânnya', Pa' Tèngghi. Kaulâ mawakilè Dhisa Calara'. Kaulâ kampongnga Misno. Nambu cellok pa' kampong saongghâ, yu. Nga'-sènga' ra'yat Cèlara' saongghâ sè nambu cellok, yu. Dhâggi' mon ghi' lakè' nambu cellok tagghu ta' kalakè'. Mon ta' onèng palampanna, na'-kana' Cèlara' mellèyaghi Masako. Mon arèna alè', ma' ampon nondhung malem. Ta' kèra Pa' Tèkno, ku-laku polè. Dhu mon atè Bapa' Sakur, dhung-kadhung talanjur senneng kana' Cèlara'. Jhâ'-enjhâ' ta' kèra ayu.